Handakti Senapati Jila si awan nungai anina punba matam haibidu oire. Kumgi nong mangoina nong kahenna kanba amasung yamna kanba nungsit toina sitpana jila si gi miyamgi mahusagi punsida yamna waba amasung khudong chadaba mayoknare. Nong leptana kanna chubadagi National Highway Imphal Dimapur lambi yauna jila si gi mafam kiyada ching ningkhaiba amasung laikho lengang chen tharaktuna chathot chasinda chauna awaba mayoknari. Ayamba matamda accident toina thokanba likru turel gi thongda handak chayol amagi manungda anirak pochai thanna yawba achawba gari ani turelda tasinduna yamdrabada driver ani handyman ani shikhre. Driver amagi hakchangdi hojiksu thiba phangdri. Thong asi mamangai dasu accident kya thoktuna punsi kya mangkhraba mafam oibana semjing binaba amasung anoba achawba thong shabinaba lamdam sigi miyamna dabi tauduna lakpane. Handaki accident do hek thokpaga jila sigi driver union amasung youth organization singna khudakta lambi thinbagi khongjang chanchinki. National Highway sigi mayangkhang area da ching ningkhaibadagi yumtara henna namtha khiduna mipaina raba miyam atokpa mafamda changjafam lauduna leinari. Highway asigi tadubi amasung mafam kya da ching ningkhaiduna gari chathok chasinda apanba oiri. Henna phibam shoklibadi manung hunjinna leiba khungangsing tani. Hojiksu lambi faunaba yadaba mafam kya leiri. Ching ningkhaiba loinana nongkanna chubasina kalengi manamasing hauriba mafam kya su paktak nana amang ata thokle. Turel sing khanghaudana ising chorokpana tolban kya ningkhaibada natana anemba mafamda laiba lobok sing ising thumjing duna laikhibadagi nganna lowpanba yabagi oithokpa watle. Nong amasung nungsitki awaba singsi marakta nungaiba thodok kya su jila sida thengnari. Handakta Chief Minister N. Biren Singh na anirak jila sida laktuna miyamgi awatpa yengsinki. Karongda Pomai Naga Union na sinduna mahak na amuk hanna Chief Minister oirakpada nungaiba phongdoktuna okpogi thoram amadi Chief Minister na jila sigi manung hunjin na leiba mafam kia chokhat hannaba akhannaba thorang kia athubada lokhat lagani haina lothokhi. Madugi tungda yamkhulen khulda jileng sing nasu Chief Minister bo haro tayamna okhi. Maduda Chief Minister na Hanging Village hairaga khangnaba yamkhulen khul Heritage Village ohengani hena lauthokhi. Masina mahusha khutsemgi phajabana thallaba mafam asi tourisingi yamna pugning chenchinba mafam ama ohenbada chauna mateng oiragani. Senapati jila si mahusha dagi hauna phajabana thanba mafamni. Maming chatlaba Zuko Valley amasung Zuko Lili amadi Manipurgi khwaidagi wangba ching Mount Isa jila asida leiribni. Barak Turelgi Horokpham su Jilasini Cherry Blossom Festival Jilashigi Maukhaktada Pangthokpani. Masigi Mathak Manipur Khaktada Natana Mapan Lamda Phauba Yamna Pamnariba Maugi Alu Mapungoina Puthokliba Mau Potato Farm gi Laifam Adugi Matek Tourisingna Yamna Yengninga Doba Maphamni. Wilongi Monolith Amasung Makhelgi Heritage Site Lam Koibasingna Yamna Pamgadoba Mafam Ngaktani. Masipung namaksi yenglaga Manipur Sarkarna amasung District Administration na Tourism Chowkhat hannabagi akhannaba thorang kya paikhatlabadi mi kya su thabak piba ngamgani. Homestay amadi Tourist Lodge kya jilasi gi mafam kya da handokpa yai. Senapati District Headquarters mafam simak tourist singna yamna lakningba mafamni. Haujik asi Manipur atai gi mafam singda tawbogumna Senapati jila dasu aing asha onba matam oibana makhal makha kya gi matam gi oiba ana aye kya lakpa yabagi oithokpa lay. Kumgi nong mangoinana nong yamna chuba sinasu til kangna sandokpa leina kya su lakpa yabana miyamna ahenba checksing thorang lokhatpagi tangai phadaba lay. Haujikti nong marangkai na churabanina low shubasu haunaragani aduga nong amasung nunsitna manghangkhraba manamasing amuk makhata na puthoknaba lomising kanna thabak chinaragani. Ekhuina hojiksu kaubo yadaba amadi COVID laichat loidri hebisini. Miyamna hojiksu COVID ki protocol ningthina ngakpa amasung vaccine choidna kapthokpagi tangai phadaba leiri. Masitada laichat asi henna ningthina thengnaba ngamduna Senapati jilagi mi khudingmak masa mau phaba khunai ama oihanba ngamgani.